hotáttú dure, Romzanor mazé aró añárálla fursot. Romzanor mazé hoódde añáráre añárar nobiye cíkai diyé sallallahu alaihi wasallam. Hoódde tuáñra zodi honó ruza raikkó de óile, Romzanot ók, geir Romzanot ók, hé ruzar din dhoóñr dhoóñr gorí uzor din no batiba, fanir tirac no lage. ولا يرفث ولا يصخب. Héndilla fasiki ham no goríba, héndilla maiyafuaindor kinara asé, héndilla honó ham no goríba. Ham ín no goríba. فإن سابه أحد, honó uggwá maincé gail diyé de óile, أو قاتله, zodi tuáñre maijjé goi de óile, tuñí rastát zor goi, hán no tuáñre zodi dhekka mari félai diye. Keén goríba ítara? فإن سابه أحد أو قاتله, toi ítarar uldha juab no do, فليقل إني امرؤ صائم, añí ruza raikkí. Zorurotor októt ítare juab no do, zorurotor októt mazé hoó de añí ruza, tuáñlla añí mati no fari. Subhanallah. Ruzar mazé endilla Allaye hoódde, والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. Zakat doinna ól, ya Allah, añárar ruzar mazé zakat doinna ól. Toi tuñí kiyá no dor? Hoódde añáttu dibolla asé né? Dibolla asé né? Hoódde añáttu duan asé, hokkán, gór asé, zaga zobin asé, toi hoódde añáttu dibolla asé. Ya Allah. Keén óibo diya? والذين هم للزكاة فاعلون. Zakat diya foicá yó do, zakat ottó yó do, tarabir nomaz foro. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Romzanor rait ól ajoror niyot goríyaré suwab faibálla bóli honó uggwá maincé raitiya nomaz foijjé de óile agor guná beggún maf ói giyói. Tóile raitiya nomaz foijjé de íba hondilla? Hoódde imame zeddúr foráiye heddúr for. Imame 11 rakát foráiye, 11 rakát for. 10 rakát foráiye, 10 rakát for. 10 niyot foráiye, 10 niyot for. Imame zeddúr foráiye heddúr for. Lakin honó uggwá báiye zodi eén hoódde óile, Rosul sallallahu alaihi wasallame 11 rakát foijjé de, añí yián sunnot buzí 11 rakát forir, ói 11 rakát forir, yián tuáñlla bála. Lekin honó dáibolla no, hodún maincé dáibolla, hédin sunnot tuáñde nomazor okto. Ya Sheikh, in ketir haramor in 23. 23 rakát in lamba, 11 rakát ibá sunnot, haramor in sunnotor helaf. Toi tuñí sunnotor niyot goródde óile tuáñlla yián bála. Honó dáibolla no, dáibolla niyot no. Toi forizon yián bála. Tóile zakat, októr zakat, umuror zakat, bocór zakat, in do. والذين هم لفروجهم حافظون. Izzotore hefazot goró, hás tor ruza. Honó uggwá maincé nize baade zodi cáhwat bair gorí félai de óile, macakil ói giyé, ehón bas goró goró. Bas boinde filim sar, bas boinde hoto dhilla héyal gorér, héyal goríyaré nize baade cáhwat bair gorí félai. Yá keén? Ruzat, añí ruza niyot goijjí, ruza mainní, añí ruza, toi ehón en goríyaré añí ruza bair félai. Toi manúic ibáttu touba gorá foribó. Manúic ibár ruza báñgi giyói. Manúic ibár ruza yó báñgi giyói. Din di ar kessú háiyo no faribó sáñza. Toi tuáñlla ruza suwab nái, ruza báñgi giyói. Kessú háile ki óibo? Aró guná beci óibo. Ya Allah, din di no hái boi táke, din di no hái boi táke. Kiyólla? Ruzar din yiánore tazim gorí za, ekram gorí za. Wolou ruza báñgi félai dibo. Toi din di kessú hái no fariba. Touba yó dhañro, touba istigfar gorá foribó. Héndilla ham ar muúntu gorí yó no fariba. Tóile eddúror mazé zodi háli giyé cáhwat hóros gorí félai dile, lakin biya táke óile musibot. Biya táke óile, dunúzon razi ói goijjé de óile, fottí ekzonottú alok alok kaffara. Ar baaz maincé hoó de salak beci ói giyé de, ure dibo salak. Age faní hái ruza báñgi féla. Te faní hái ruza báñgi félaile keén diyala? Hoó de ruza ek dinor zagat ek din dóri diya forer de. Tui ya to añára zemon hén gorí farir, no, Allar honikka dúka di no fare. Te biya táiye zodi héndilla Mille de óile, cáhwot hóros gorí félaiye de óile, bou loi miliyaré. Tóile ítarar kaffara asé, kaffara mani beci boro kaffara. Kaffara 2 mac ruza rakón, ek dinor zagat, ya Allah, 2 mac ruza keéngorí raikkúm? Kintu beci no fare de óile, age gulam azad gorón, no fare de óile 2 mac ruza rakón, no fare de óile háitta miskinore hána hábon. Tóile beci ehtiyat gora fore. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Toban kaffara ibá diyé buli aré tuáñr toba kobul óiye, yián honó corot no. Kaffara ibá diya foribó. Norom ói ar Allattú beca beci maf saá foribó. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Hoódde mumin bonda ól, kamiyab óiye de mumin bonda ól, amanotor hefazot gorer, wada ahad zimmare de asé hefazot gorí za. Honó zagat wada dile, wadare hefazot gorer. Honó zagat honó hotá hoile, hotá yiánore rakí za. Tóile والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. Iín warisdar ól. Kiyór warisdar? Jannat Firdósor warisdar. Tuáñttú Jannat Firdósor mazé zaibolla azzú no lage. Añáráre honó uggwá maincé sual goredde óile, dóro hoóde baccá aiccé, yó tarár kinare. Uggwá dóro baccá aiccé dóro, ar honó uggwá dhoóñr cék aiccé dóro. Hoóde macállah, Modinar imam aiccé, Héromor Modinar imam, bicí bála kari, añárar farar mazé aiccé, tuñí no zaiba. Saibólla uggwá azzú lage né no hoiba? Tóile ehón Hozorot Yusuf alaihissalamore saibólla azzú no lage? Ar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore saibólla? Hozorot Abu Bokkor, Umor, Usman, Ali itarare saibólla? E Firdósor mazé zaile sai fariba. Lakin zodi nomaz no foró de óile hare sai fariba? Abu Jahilla. Ya Allah. Abu Jahillar fuade hácorot. Haman. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, duniyar mazé azab har uore beci hoi faro né, jahannamor mazé azab har uore beci hoi faro né? Hoóde honó uggwá maincé nobi háitte de óile, ar nobire háitte de óile, manúic ibá beca beci azab faibo de maincór bútore. Te nobiye hoóde arek hádisot, nomaz no foré de manúic ibáre Allaye hácor goríbo de har fuadi? Firaun, Karun, Haman, Ubay ibn Khalaf. Te Abu Jahil kiyá nai inor bútore? Rosul sallallahu alaihi wasallam háitte de Ubay ibn Khalaf. Abu Jahil ar zone háitte de. Tóile Firaunore Musa alaihissalame dhufai félaiye, Karunore Musa alaihissalame golai félaiye, Hamanore Musa alaihissalame dhufai félaiye. Tóile nobiye maijje, ín azab beci faibo de honó ki nai. Ítarar fuadi háibo de fiça hon na, nomaz no foré de ibá. Tóile óibo ene loi murobbi nomaz hodin hondilla. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Tóile abadal abad tákon. Firdóusor miras fon, iyattún ar laf nai, iyattún ar faida nai. Allah tabaraka wa taala añárare Allar ham goré de maincór bútore bana, nomaz foré de maincór bútore bana, kamiyab óibolla toufik dók. Allah tabaraka wa taala ruzar mazé Allattú jonnot hamai loi fari de, jahannamottú azad ói fari de, hé maincór bútore bana. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.